Helo, a chroeso i Cyfogi. Mae digon o bethau gyda werthu i chi heddiw. Yn exclusive o'n stoc newydd, ac rhai o'n hen ffefrynnau hefyd mewn sale. Naw, draw at osian am ar gyfer y stoc newydd. A nawr, stoc newydd ni. Mae llawer o bethau wedi dod mewn i stoc ni heddiw, fel y bag yma, bag y Urdd. Mae'n chip ofnadwy, 3,50 am hwn. Bargain. Come on, prynu e. Chi'n gwybod chi eisiau? Y peniau hyn. Mae peniau hyn yn dod yn gwyrdd, glas a coch. Felly mae amrywiaeth o bethau i chi yn dewis o. Mae'r peniau mae'n hawdd i'w defnyddio, jyst clic bach a maen nhw'n gweithio. Mae nhw 1,50. Wow! A nesa, y sbiometr. Nawr, mae'r ein yn wahanol i be byddwch chi'n gael yn y siop Urdd, ond maen nhw'n gweithio. Maen nhw'n telescopes bach sy'n ffitio mewn pocket chi. Bargain ni'n credu am 2 bint, 2 bint. Nawr, gallwch chi wneud unrhyw beth gyda hwn, o edrych draw i fyna, edrych draw i fyna, a edrych draw i fyna. Mae mor hawdd a mor glir, a mae logo y Urdd ar fan hyn i profi bod chi wedi bod i Gwersyll y Urdd. Nesa, keyrings 3 coch. Nawr, mae rhain ar gael yn y Gwersyll a dim ond y Gwersyll y Urdd Caerdydd. Felly dewch lawr fan hyn a prynu rai os ydych chi'n Cymro neu Cymraes ffyddlon. Na mae rhain yn bargain am 2 bint. Ie, 2 bint am hwn. Mae hwn yn bargain. Diolch yn fawr. Nawr nôl i ti, Gwer. Diolch. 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 Sori. A nawr, rhai o'n hen ffefrynnau. Diolch, Gwen. A ni gyda Mirain heddiw i gweld o'i eitemau bersonol chi. Mae wedi prynu'r coban yma, dwi'n meddwl, yn 2005, ydw i'n iawn? Wyt ti'n iawn, Fian. Wel, faint o arian nes i wario ar hwn? Nes i wario 5,50. 5,50. Wel, na i ddweud i ti nawr, bod ti ddal yn 5,50 Mirain, da iawn, da iawn. A nawr, ni'n gweld bod ti wedi prynu pensel yma, dwi'n meddwl, 2004? Wyt ti'n iawn eto, Fian? Faint oedd hwn? 50 ceiniog. 50 ceiniog. Na, wel, na i ddweud i ti hwn, Mirain. Mae wedi mynd lan i 51 ceiniog. Da iawn. A mae'n gweld bod ti wedi prynu pen hefyd. Pen eitha mawr, mae'n rhaid dweud. Faint mae ti'n gwario ar hwn? Nes i wario 2 bint ar hwnna. 2 bint? Wel, ti'n gweld y scratch fan hyn? O, ie. Nawr mae'n 1 ceiniog. Dwi'n sori iawn, Mirain. Dwi'n sori iawn. Nôl i Gwern. Gret gweld i'n hen stwff ni eto. A nawr, gair gan ein noddwyr. Piano! Wel, dyna ni am heddiw. Gobeithio byddwch chi efo ni wythnos nesaf pan fyddwn ni'n gwerthu mwy. A cofiwch, peidiwch mynd ar eBay. eBay? Cyfogi yw'r lle. Hwyl fawr. A nesa, y sbiometr. Nawr, mae'r un yn gwahanol i be bydd ti'n gael yn y siop Urdd, ond maen nhw'n gweithio. Gweithio. Mi ar, stop y chwerthu. Diolch, Gwen. Rydyn ni gyda Mirain heddiw i gweld rhai o eitemau personol o'r gorffennol. Reit, dyma cwpan hanner sgerta. Helo, a chroeso i'ch